chosma na. Khapangni takhuk tai bukhuk song puilano lamsogo. O Tripura hasteni joto maya gwnang, kha gwnang, kha kuwar joto lukurokno ang norokni Ajit Debbarma, North East Khorang channel habanokni bwkhaktwi bachajak Dolai hangkorni thik Gondasora hapmani, yakheba Gonda twisa hapmani route. Yangtwi khwlaiwi chwng Rajakhor auli ongkhornai, Rosiabari twi. O Ambasa Gonda twisa hapmani route ni simi Rosiabari porjonto je kwcharo, o thai kwcharo je o Tiprasa nini Adibasi Jonojati Upojati paisuri bumung pharjaknai rok, paisuri bumung swnamjaknai rok, borok tamo bo hai khe tong, bwtwi khe tong, borokni hal bobo hai. Chwng tini chair lainai, nailainai, hapang kok rimani soi soi da supungkha, na supungna digi da, bwswk mankha, o lukurokno bwswk supungwi rikha. Je jani jani MLA, MDC, minister rok bwswk yapharkha, borokno je kok rimani chongmari swkang yakheba borokni election manifesto no je swijak tongmani bwswk supungkha, chwng tini nailaiano manjui tongo. Khapangni takhuk tai bukhuk song Dolai hangkoro hapjak North East Khorang bwkhaktwi. Chwng tini Ambasa twi khwlaiwi Rosiabari dikhai, Rajakhor auli peplanai. O Rajakhor auli peplainani Ambasani simi lahar kinaro tongnairok. Bobo hai khe tong, bobo hai khe cha. Nukung hukung bobo hai. Borom gwnang Chittaranjan Debbarma, Tipra Mothani bwkhaktwi MLA, bini thik amchai obo, o amchaio chwng phai sokphaijak. Norok o nokni halok nukho na, o nokni obostha rok. O nokni obostha no o soi hani bwsarok ma tongmani hai se. Obo kubui jora kaisa o, o rangchak richak bai tongnai bosongrok borok. Jora kaisa o chabaiya nwngbaiya tongnai bosongrok borok. Jora kaisa o buino ri baknai bosong. Jora kaisa o buino chum baknai bosong, rang baknai bosong. O bosong tini buini bosongni goinok swk hamliya borokni o tongthai nok. Saimaya borok sorkari facility, hapangni facility mana mankha maya. Chwng borok kok sana muchung khe saton saya muchung saya khe ba saya chwng joborjosti bo khaiya. Phiya ba je tongthai nogo tongwi ma tongo. Oro o norok nugwi mankha na obo kisisa nini ani hinjaktwi wngwi thango chwng mokol bai nukmani ba. Delhi o flight bai tok hai khe bwrwi thangmani amalo, hati o bike motor bai thangmani jorao, o adunik jugo digital jamana o borok poriborton wngkha, manob somaj change wngkha, phiya ba o hani bwsarokni tongthai nok change wngya yakhai ba paltolokjakya. Hapang kok sao kami amchaio chunga mic bai phaiwi 25 bosor bam sasono borokni kokthai Rajyo Shanti Sompriti ebong Unnoyon 25 bosor bam sason wngkha, lukurok jotono aswk khamplai rikha. Aboni yagulo Tipraland sanmani NC Debbarmani netritwe bai NC Debbarma cabinet minister wngmani yagulo mwtai chalangjak. Yagulo bubagra bai twi Tipra Motha Greater Tipraland. Phiya ba soi Bidhan Sabha o o Tipraland ni tamungwi kok saya, o Tipraland ni tamungwi kok sajakya, Delhi Abhijan Tipraland, Bidhan Sabha o tamungwi twi saya, abo se swngmung khapangni takhuk tai bukhuk song. Achugwi tongya phunuknai lukurokni yasini phan. Bisiba brum brumno borokni jebabe phan, o chongmari ono borok decide khlaiwi chwngno tong kaham toninai, cha kaham charinai, tong kesepno yok rinai. Obo hai kheno borokni uansukmung. Ei baithago borom gwnang Chittaranjan Debbarmano borok MLA swnamlaimani khapangni takhuk tai bukhuk song, phiya ba orobo o MLA phaphai phaphaiya borok kisa kok sana muchung khe bo saton borokno chwng joborjosti khlaiya. Norok chwngma kisa kok sana muchung? Kisa kok sana khai sadi. Baba. Jai hok, ang nono kunu swngya do. Just nono khairogwi se, nini nok dugwi se chwng bathago. Nini mung tamo? Kriparani. Oro bwswk balok kha nok khungkha mani, nok tong kha mani? 1 bosor wngkha. Ang to phaijak. Abo ang o ani chwla digi thang tongo para o. Ration card bobo hai nini? APL. Dam kwbangma. Norok twi biyang ni no? Gari bai twi phaio. Gari bai. Ang tei kunu singya nono. Mal mata somani malkhung bai khai hapang twi rio. Ao permanent solution ya abo, long time solution ya abo, thinang future jora ya abo. Obo hai kheno gari bai twi rwkha rwgwi o adunik jugo twi khanijago o soi hani bwsarok. Tinini mangpili belai nangmani mangpili tulanai khapani dakho tei bukhuk song chwng Agartala tei peplanai, Russia bai tei ongkhornai, chwng puila koktwma tini no manjui tongnai. Nini bumung khai dara? Ani bumung Toranda Tripura. Bwswk balok kha oro phaimani? Oro phaimani ang 1 bosor kakha. 1 bosor. Norokni nok huk rok jebabe hal, norok sorkar rok kunu facility maya da? Kunu maya sir, ang bo kunu facility maya kho, nok huk maya kho. Tei lai joto mankha hi chwng lai maya kho obono. Norokni MLA sabo? Chini MLA ironi ang bumung aswk maya mane, hisab kwrwi iro mane tongo. Omo Ambassa rok khobjak? Ambassa khobjak, Dhalai district khobjago. Norokni MLA rok borok mano Sir Chittaranjan Debbarma. Thada phaibo oro rok bo? Waisa bo phaimani le nungya. Vote da rikha? Vote to mar. Mane vote to chwng bo tabuk to wai chole tongo oro mar. Sorkar o gas da mankha? Gas bo maya, ration card tongo, gas rok maya. Ration card tongo. Ration card APL. Tamse bumung kam nini? Torunda Tripura. Torun? Torunda Tripura. Sabki saath, sabki bikas, sabki biswas. Tipraland, Greater Tipraland, Rajyo Shanti Sampriti ebong Unnoyon. Jotono jani jani election manifesto no swilaio, awailaio, kok salaio. Phiyaba paithago hwnkhe, achuk khamplai manmani yagulo hwnkhe, rima to rio, twi rok riya ya sorkar, gari bai rio, malkhung bai rio. Twi kwrwi kebo tongmaya. E prithibi bo Ishwar ni nangsarmani bai, Ishwar ni twidulmung bai ma phani nangsarmani twiwi manob jati, manob somajo jormo wngkhe puila o jib jati twi ni proyojon, twi nango. Twi rwkhai khanijago borok. Obo bobo hai kok. Twi le abus da wng. Twi mane sabrwi sabaro waisa phaio. Twi narwkma jaga da bo? Obo takhung twi kwrwngni sar obo. Twi thumdi thaya tongo. 5-6 din pore waisa phaio, phaiya. Khe somoi twi malwng malwng ya se bahai kwrwi. Rotom hakra tana phuru khai phaidi chwrai rok phaidi. Mala phan gwnang chana phuru khai thani chwrai rok thani. Obo haino mamani gati, toini gati, dabra gati, piyani gati, paisugwi paithago thaisumu soklaima hai khapani dakho tei bukhuk song. Ano vote ridi, ano kwplai khaidi, nono yoksama rinai. Ano vote ridi, ano swnamdi neta, nono chamung tubui rinai. Sabo tubunai, sabo riphainai. Buini bosong bai baksano o bosongbo thwngrwng hapani haba ongkhorkha, phiyaba tamungwi sinimung gwnang bosong sinimung kwmalangkha, tamungwi sinimung kwrwi bosong o hao sinimung mankha. Abo se swngmung tabuk khapani dakho tei bukhuk song. Manjui toni chwng yango teibo kubui mangpili o soi hani bwsarokni kwpal birmano thumwi norokni mokol bwskango tubumano.